Szukasz pracy w Jastrzębiu Zdroju? W tym materiale pokażemy Ci, jak zacząć i na co zwrócić uwagę. Na naszej stronie przygotowaliśmy praktyczny poradnik dla osób poszukujących pracy. Znajdziesz tam aktualne informacje o rynku pracy, popularnych branżach oraz możliwościach zarobkowych w Jastrzębiu Zdroju. Sprawdzisz również, gdzie obecnie warto aplikować, jakie zawody rozwijają się najszybciej oraz na jakie wynagrodzenie można liczyć, zarówno bez doświadczenia, jak i posiadając już konkretne umiejętności. A jeśli interesuje Cię praca zdalna, wykonywana w domu przy komputerze, przygotowaliśmy również osobną stronę z taką możliwością. W opisie pod tym filmem znajdziesz zarówno link do artykułu odnośnie pracy w Jastrzębiu Zdroju, jak i do naszej oferty specjalnej, dotyczącej pracy zdalnej w domu przy komputerze bądź smartfonie. Zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał, będziesz wówczas na bieżąco z naszymi najnowszymi propozycjami. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach.